Chahong phalungli khaung tharuk zangda okathuiwui indigenous mibingwui zimiksho mayonhaira. Churachandpur Kangpokpi District khangarui road corridor consider sākhavai Ministry of Development of North Eastern Region na Manipur sorkarli hānghaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyapin Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Chahong phalungli International Day of the World Indigenous Peoples mayonhaira. Society for Indigenous Cultural and Environment, SICE na Chahong Phalung Village li ngashikda World Indigenous Peoples International Day khamayon angarān ange kupthang makhokmi. Angarān ange chili yarui kathānabing, activist kala ramnaobing vāzanga. Ringanai khaung tharuk, Makhu, Singcha, Chahong City, Chahong KL, K Langli kala R Langli wui ramnaobing kala Tangkhul Mayar Ngala Long President eina awui executive team vāzanga. Indigenous heritage machut kakhui kala khayākashiwui kankhana maram hāngsangda angarān ange chi ungshung khangasakwui vang Chahong Phalung Village Chairman Malungjang Rashangnaoli community member bingli ningkashi phongshoka. SIC Chairman Thanmi LM Shimray na keynote address khamili International Day of the World Indigenous Peoples wui thotrinchān hāngchithei. Indigenous communities bingna athumwui ngaleiwui khamashung leivāna kachi machut khami chi khamayon Phei tarik 9 tang hi official zimiksho sāda United Nations General Assembly na 1994 kum chikat khamina. 1992 kum haokaphok Regional Network Asia Indigenous Peoples Pact, AIPP na Indigenous People bingwui mashun ngākkhami maramla hāngsanga. Countries 14wui member organization 46 zangda Asia li indigenous issue yangkasangli AIPP na khamataiya ot ngarut khuiya kachi Shimray na hānga. AIPP li kazang Tangkhul member khaniwui amingla hāngsanga. AIPP wui khare General Secretary Luingam Luithuina kala GM A Shimray na aruihon Secretary General sāda lei. TMNL President Ringphapam Kasar na khanuithotli kathongda athumwui kathem, kashap, skill kala resources shichin khavai kasatsanga. Degree holders tarākha khikha masāla lei kachi ningai khama phongshoka. TMNL President na atam akhali taxi thao kasā maram hāngda ot makunda kasā kala ngashan mashimān khavai kasāli aman sakda khui khavai kasatsanga. Ava avābinglila kasatda responsible sāmi khavai kala kakatom mathāmei khavai kathonghaira. Senior human rights activist Hung Yohung na kasat kasangli yaruirinli kakhalat khalei khangachei khuirā khavai reformers kala crystalist darkar kasā hānga. Wortamrinli reasoning kala independent ningchuk khalei kakatom quality education darkar sāya kaji hānghaira. Angarān ange chili team ngatateidana cultural performances sāchitheiya. Chahong Phalungli World Indigenous Peoples Zimiksho khamayon chi Tangkhulwui alungli indigenous machut khangak, ithumwui ngashan mashimān khangasak kala kaphā social khangachei khuirā khavai commitment chitheiya. Manipurwui kaphungpam Churachandpur eina Kangpokpi District khangarui road corridor semkhavai consider sālu kachi Ministry of Development of North Eastern Region, DoNER na Manipur sorkarli chizi khami leihaira. DoNER Joint Director Puishaimong Tanglut na Manipur Chief Secretary Puneet Kumar Goel li chithi mida road corridor khuikharā maram chi policy darkar kasā kala priority athishurda consider sākhavai hānga. State Chief Secretary li chithi khami chi Kuki Inpi Manipur KIM na President Droupadi Murmu li memorandum misang kahaiwui thili khamina chi. KIM wui memorandum chi Manipurwui hilly regions li dedicated road corridor semmi khavai kala Tiger or German Road wui ningrinli ngasunda kapona da hānga. Ithumna thei, Foothill Naga Coordination Committee, FNCC na German or Tiger Road kaho project chili makhamayā ngavaoda zimiksho makakada protest kasā bandh achahon thangcham kupsang chama. FNCC eina Manipur sorkar khangazekli sorkarna German or Tiger Road Project mayākhami maleimana da hānghaira. Verification wui thili darkar kasā legal action khuira kajila hāngda, chiwui mayākhangarok alungli FNCC wui bandh chi ngasām kasāna. Ministry of Development of North Eastern Regions na Chief Secretary li chithi chi achahon tarik 6 thang mikhaungna. Ishi Rosella Nursing Institute hi Ukhrulli kathar sāda Nursing Institute shoda lei. Session hi ajakum eina haophokta, August 2025 eina haophokta lei. Hili ishina course, GNM course hi 3 years hi offer sāda khaleina. Mayarnao kala shanao khanini zangpaiya, class 12 kuplaga arts eina science khaninina khuipaira. Kala ishiwui hili hostel available sāmilei, shanao eina mayarnao khaniniwui vang ngatei ngateida leiya. Ishi limited seats na. Ishiwui tang hi Khamphasom tang, Ukhrul District, Session Court wui khanuk chang chili leida lei. Ishina offer arui leida khalei hi ishiwui infrastructure mathālākda lei, kala ishiwui lab bing, FON lab, community nutrition lab, kala obs and gynae lab hi mathāshek eina ishi well furnished sāda haimida lei. Candidate rāzang khangaibingna ishiwui number la mida lei, chilila contact sāpaira, kala ishiwui institute li rālaga thāda rāngahānmipaira, ningshilāka. Mawon sākahai AS Thotshangli sākathat maramli mashun sāmikhavai, ngararda khaleili seihā sak eina katomikhavai Joint Action Committee na Tangkhul hupfali ngakaohaira. Otshot chiwui vang mashun ngakaoda khalei JAC china aya press chānpao mishoka. JAC china kahāng, kharam kachāng tarik 22 thangwui otshot, Tasharnao AS Chinaongamwui naomayara AS Thotshangli zakshilāk eina sāthat kahai, ayarwui mibingna sākathat maramli Tangkhul Naga Long, Tangkhul CSOs kala JAC na ngararrālaga thaklāk eina hiwui mashun phāshok khavai Manipur sorkarli misang kahai Charter of Demand bing chi thakta ungshung khavai seihā sak eina ngasoda katomilāklu da JAC na Tangkhul hupvali ngakaoda lei. Mithit hiwui mashun masāmiranglakha eina tangda accused person bingli kalikhala bail masāmipailākmara kaji JAC china hānga. Kalikhada bail mihailaga ruichumnaobingwui sentiments sāza kahai tharan kachikathā zakkashi otshot rāshoklala concerned authorities na responsibility khuira kaji JAC china ngavaohaira. Hunphun Baptist Church wui 50da kachishata Choir Rising Day mayonhaira. Jishuwui vang laa sālu kaji tuikui azingli Angrā Nangi chi Hunphun Baptist Church li khuikāda Rising Day khamayon eina ngasoda ngashun laa ngahānla group matina shirukhuiya. Laa ngahān chi group, double quartet, trio da khuikāya. Deacon Choir Consultant W Zimik na khamatuili laa akhano khuikathei lemmetwui vang Vareli masot chikat khavai kasatsanga. Choir li laa kasā mangā eina mi akhamanglala manglā laakhon eina huikhui khavai W Zimik na kasatsanga. Rising Day khamayon chili Hunphun Baptist Church wui Sunday School staff na choreography kala special song la sāchitheiya. Ithumna theipai, Hunphun Baptist Church Choir 1967 kum haophoka. Aruihon choir member 100 lāngda lei. 2026 to 27 academic session wui eina class 9 li open book assessment haophok khavai proposal Central Board of Secondary Education, CBSE na mayāmihaira. Pilot study li chikathā assessment li teacher support khalei theikhuihaira chi. Proposal chi makha kachāngwui kazipli CBSE wui governing body na mayākhamina. Kazip chiwui minutes athishurda open book assessment chi class 9 li three band paper assessment per terms wui akaya kasāda khamataiya subject, language, mathematics, science kala social science hikathā hi zangra. Pheikar hi National Curriculum Framework for School Education, NCFSE, 2023 li ngasunda khuikakhuina. Open book assessment da kahāng hi katamnao porikha kathā tharan resources kala references yanglaga sākapai porikha mong akhana. Porikha kathā chili athumwui textbook, class notes, library book hikathā yangmamanda questions ngahān kakā ngasāra. Hikathā porikha kali katamnaobing china information khalei phap tākakhui kala shichin kathei kala context ngatateidali apply sākathei hi yangki kajina. Hi matailāk eina ithumwuili wortamrinli makhamathā zatkhana khalei kaja saikora ningphun eina kashur hi ngacheikhui khavai kasāna. Katamnao mangsā eina ningphun sākakhui maningla information tamkhuida phap tākakhui kala shichin kathei leingasak khavai kasāna. Rote memorization wui eina competency based learning ngacheikhui khavai kasāli open book assessment hina crystal kasā kaji NCFSE na theikakhui phongshoka. Khuman Lampak Main Stadium li rungmida khalei Durand Cup Group F aya khangareoli Real Kashmir FC na NEROCA FC li langkhai 3-1 eina yuihaira. Real Kashmir Shri Salam Ranjan Singh na langkhai 1 zang, Russian forward Derek nala 1 kala kakathumana M Byungyun na thaisanga. NEROCA wui langkhai 1 chi Lucas na corner eina thaisanga. Group F wuili Indian Navy FC na mathāmeithuida lei, ashi match khani eina points 4 samphanghaira. Real Kashmir FC na points 3 eina kakhaneli zanga. NEROCA FC na points 2da kakathumali zang, points 1mang kachi NEROCA FC na khanaowali zangda lei. Durand Cup Group F fixture wui final akhama NEROCA FC eina Indian Navy FC ngareora. Remedial coaching program khalem eina samphang khavai Manipur wui minority li kazang katamnaobingli sorkarna application ngahotda lei. Kachāng tharukwui vang free remedial coaching program kum 2024 to 25 kala backlog 2023 to 24 wui vang rungmira. Kala chi katamnao 200wui vangna. Angrana ngechi Manipur Minorities and OBC Economic Development Society na implement sākhamina. Kala Manipur Sorkar Department of Minority Affairs na financial kakatom mida empaneled coaching centers or institute bingna coaching miki kachina. Coaching chi pre-matric classes 8 to 10 wui English, Mathematics, Physics, Chemistry kala Biology, post-matric classes 11 eina 12 wui English, Mathematics kala Science wui haimira. Course chi kachāng tharukli kupsangra. Hiwui vang prescribed application forms website www.manipur.government.in kala www.manipurminority.government.in wui eina khuipaira. Application forms chi rcmopts2025@gmail.com li email sāvālu. Maningakha Member Secretary or MOPTS wui office, first floor, secured office building, South Wing, AT Line, North AOC, Imphal li vāmisangpaira. Form mikasang khanaowa zimiksho kachāng hiwui tarik 22na. Angrana nge hi porikhali mathāda masākharar katamnaobingli remedial coaching mikhavai kasāna. Katamnao kapangkakhui chi shimkhur chiwui income level kala notified norms athishurda sāra. Remedial coaching classes chi pre-matric wui shini, post-matric wui phangāda empaneled institute coaching centers 12li rungmira. Maram hiwui vang scheme officer, remedial coaching, MOPDES, mobile 8119047795, maningakha 8837334412 li working days office hour li ngahānpaira. First floor, secured office building, South Wing, AT Line, North AOC, Imphal li vāngahānpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Chahong Phalungli khaung tharuk zangda okathuiwui indigenous mibingwui zimiksho mayonhaira. Churachandpur Kangpokpi District khangarui road corridor consider sākhavai Ministry of Development of North Eastern Region na Manipur sorkarli hānghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.